Рӕсугъддзинады фыццаг ерыстӕ абон сарӕзтой Цӕгат Ирыстоны. Адӕм аивдзинадыл чи кусы, уыдон ӕрӕмбырд сты, цӕмӕй сӕ зонындзинӕдтӕ равдисой. Ӕдӕппӕтӕй ерысты уыд цыппар номинацийы. Хуыздӕр хилдасджытӕ, сылгоймаджы къухы ныхтыл хуыздӕр бакусджытӕ, цӕсгомы ахорӕнтӕй хуыздӕр чи пайда кӕны, уыдон дзы хъуамӕ сбӕрӕг кодтаиккой. Уӕлахиздзаутӕн ратдзысты лӕвӕрттӕ алы номинацийы дӕр. Фыццаг бынатӕн фӕйнӕ 5000 сомы, дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынӕтты хицӕуттӕн та кубоктӕ. Конкурс амидингӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм мадзӕлттӕ араздзысты дарддӕр дӕр. Хъуамӕ рӕсугъддзинады домӕнтӕ парахат кӕной республикӕйы. Йӕ цӕрджытӕ уый руаджы ӕддаг бакасты бакастӕй уыдзысты ноджы аивдӕр. Абон тынг хорз бон у ӕнӕхъӕн Кавказӕй рӕсугъддзинады архайджытӕ сымбырд сты. Фӕнды зӕгъын, сӕ профессионалон куыст бонӕй-бонмӕ хуыздӕр куыд кӕна. Стилисттӕн ам сӕ бон у фенын ӕндӕр республикӕтӕй сӕ ӕмкусджытӕ куыд архайынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый тынг хорз у.